Pangrencana Pemerintah Kabupaten Badung nganggén toya segara pinaka air baku, mawinan nénten akéh nganggén air bawah tanah ABT, katureksain dahat méweh kalaksanayang. Pangrencana punika kajantenang akéh manggihin pialang. Mangda nénten kantos ngwetuang krisis toya bersih, Pemerintah Kabupaten Badung madué pangrencana jagi nganggén toya segara pinaka air baku sajeroning nagingin pabuat toya bersih majeng pariwisata. PDAM Tirta Mangutama Badung pinaka badan usaha duén daerah kaaptiang prasida nglaksanayang program punika. Napi malih salami puniki, baga pariwisata sané pinih akéh nganggén air baku, antuk punika majanten patut kakaryanang cadangan mawinan nénten kantos ngwetuang krisis toya. Direktur Utama PDAM Tirta Mangutama Badung Ketut Golak maosang, pemerintah setata mausaha nyaga kawéntenan air baku. Silih tunggil pangrencanaipun wantah nganggén toya segara. Ri sajeroning nganggén toya segara pinaka air baku, majanten muatang teknologi saha seseleh ring kawéntenan amdal. Terkait dengan pemenuhan air baku yang ada di Badung memang kita kekurangan. Terkait dengan ASWRO, nah, penggunaan air laut itu masih dalam bentuk kajian kita, sehingga karena ini bentuk adalah bisnis, kita harus mengkaji, nah, artinya bagaimana biaya-biaya yang ditimbulkan daripada ASWRO itu dan dampak yang kita dapatkan daripada ASWRO itu sendiri. Kawéntenan air bawah tanah ring galahé mangkin dados uratian ageng makudang-kudang. Sasampuné para ahli ngélingang indik kawéntenan air bawah tanah sané kaosahang sayan telas. Kawéntenan air permukaan sajeroning ngwewehin kawéntenan air baku katureksain pinaka pamargi sané prasida kalaksanayang. Trimaja miwah Riasa, Bali TV.